Lo wanga ngai ya e famanu watu i leli i lo watu wai e matua sili lava oi e ofu oi le vi inga ma le mata ngofi e fo lo fatu mfatalo fatu le tato por kalame o le ina Vivi'i Ia i lau faafafonga anga Samoa i le nesa patipa i o leli e le ngato i la tau lo mai mua mai titono si o tato watunu au i la tau lo maua mai le nei por kalame iso se tafa o le nei lalolangi au le vi inga ma le faafetai e le faititia i le atua ona o le ola ma le malosi o lo ia fo ina mai pea mo i tato ua mawai atu le nawa iaso i whiau matiu te sa whenga iese o tato atunu au le nei o tato toe au lia mai le nei sa pati au le amatanga fo i o le nei masina o le tato te faafetai e pea lo na anga le leifai pea i lo tato uolo e le tutusa vi inga o lo whaia i lalo nei na i lo vi inga o lo whaia i langi le pea ona ta ua i le tusi o whaalinga si fulmalfa le wha pea mai o whaalongo fo i le leo mai le langi e pea o le ta lili o vai e tele o la tau pe pese fo peise i o se pese fo o le pese se fulu mal fitu wa sa oni mai la foi pese mai a piauta i lalo le tata inga le sunga le toina ya siolo mal fale tua ya me wita tawats O le tātou whainga malanga o lo tātou malanga e se ma le tele o whitama popua ngā tātou te whetai ai. Ai pētai, e le tūra fo ina i tātou e le atua. O lo whea ngai pēasi o tātou atunu ma le lalolangi atua, e le pesi ai o le whamai. Ma ua tau wawai na tele le popole, ma le atua tu wale. O wale ngata i la fia ai o nai o tātou tangata matutua.
au nai whanau ele o mawhai no o ieli tui pui pui. Ai le ngata ilea, au ila tau e iai ia mai tūmau. Tātou wha moe moe pēle nganga o le tua, o lo tuolo ina i tātou, i nei teimi o whengata. Tātou talia whautuanga, malapata inga o le wha mai e peona tu ina mai pēi lunga o ala ata, ma ala leo. Ina ia vave o na tineia le ni wha mai mai ai tātou. Ioe, le wha pēa mai paulo le kale sia i Efeso ram tāu pue ono. Ia o tau tango atu i ofu tau ato toa mai le tua. Ina ia o tau mawhaia o na te te atu pe a o i la sovale. O le pese se lau fitu sifu malua. Wa sa auni mai eila fai pese ala anga sa ma le auta la voa sa lua fata. E ili taita inga ale sunga il fai feau ya Petelo ma le fale tua ya Angela Panga. O le malamalama o le atua, e pupula ma malamalama ai le tangata ua ola i le pungsa. O le malamalama i se sulu atu ma whātou i laloina ai le pōliuli. Au whaulinga wa aia leo le whaoratanga na saunia i le atua, na i atu e wha malamalama ai le pungsa o le angsala, o pa u atu i ai le tangata. Le tala le leia a Yesu Keriso, o atu i malama ai le ola pungsa na i ai le tangata. Le wha pēr mai ele tusi a Isaia non mata au pueiva,
O e sa no nofo le nuu o le ato le oti ua pupula mai a te la tau le malama tele. E fa pena fo foi upe lua sifuma la iva o le tusi e lua o Samuelu alo na mata upe lua sifuma lua. Le fa pe mai ai awa o e lava le li ie o lo la mepa le fa ma la mai nai le li iro poli. O le pese valo suma tasi o saunia la fe pese mai sa le lua i fale alili i lalo le taita inga a le suma le fa fe ngainga ya risa sone ma le fale tua ya sui tupe taua. Fai asina tātou marolonga pupu, ona toi whao au leo le tātou porkalanga. O le opo le atua, pa mai e peo le afi e mumu pea. E mu wai ota ota ma mea whale e tonu o le tatou wola. Aisea, a wao le afi o ngā le atua, o lo au mai e le whasino manga o le soifuanga e te tau o na soifua le tangata.
O ala e savali ai, ma ala e manui ai. Le whapea ai o le sulu i o tātou vai, ma le malama i o tātou wala. I le to i ese pongi sa, e ua vea masulu, e wha malama ai i tātou. A upu foi le pese se lau i vasfuma 5 lo whapea mai. Amu ia tamata uma, wala ngona i la tau i le tala, i le ola wa au mai e Yesu. Lele ie, ia ea lofa, ia wha mana ina mai. O lau lava fiong, a wha longo ne ia. O le pese se lau i vasfuma 5, wa sao ni mai e lau fai pese mai funga lei, i lalo taita inga le sunga le whawhengainga ia komisi, ma le whaletua ia Missionary Samoa. O le atua lava ia, e a fio o ia i ni mea maulunga. Ai le tusia i sai alona matau pe 5.5 fai pe 5.5. O lo tau ai, e iai ma le isi o lo no nofo whaatasi ma le atua, e maulalo lo na loto, ma e wha mawhana whana fo i e loto maulalo, ma e ua momo o lato loto. O le anganga pa ia o le atua, e nā te tautolua ina i tātou i teimi i tātou te whawaiwai ai. E nā te wha mawhana whana i teimi o whawhita auri. Nā te tai i tātou i ala o Yesu ke risu. E pei o le vai e whāsu su ai le ele. Ina ia ola le lele tangata, ua mausa lilo na whātua tua i le atua. O le pese se lau sifu maritolu, wa sa auni mai lau fei pese mai lalo manu. I lalo le taita inga le sunga le whawhengainga i awa ai, ma le whale tua i aniu kini tua.
se lava valauina. O to finga matiute o to tofi ia le tangata inga lue ai. Au nei to finga o tātou whātino mo le Vivi'i Ia o le atua ai leo le tangata. O mefpo seta o le atali o Ionatana le atali o Saulu. Le ana ave matupu o Israel. O le ala leo le alofa tele o tāvita. Ma ia whaia e pei lava o lona atali mui. Ma fōa iu ma iai o whanua ma mea uma sa ia sau. O mefpo seta o sangata pipili. Ai o le loto mo lalo ma lona anga malu. Na lang ngona ai lona whatau wa ai luma o tāvita. Le ala leo le fiu o tāvita e fōa i atu iai ana mea. Ai te ena pea. Ma i manao e ave ia sipa leo au nā sau. Pau lava lea o leo fo ina atu o lona ola. E au nā tuai ia tāvita tupu. O lana taulanga fo i lea. E whai masui o lona ainga. O noa mionga ar tamao lona tamao sau. Ave o tātou wola mo le li. E whai ma taulanga. Ko le lava le tiute ma se whai walo o fo ina. Lau tau tua ia whai lea ma taulanga ia te ia. O le pese se lau lima sifun malvadu. Le alangina le whakasa mai vai ala. I lalo taita inga le sunga le whawhengainga ia yese ma le whaletua ia sia e wele.
a whaia sina malo longa pupu, ona toi ta liu mai lea mo le whao wina o le tātou porkalanga. E le sili lava le alofa o se tasi I le nei alofa. Ione lona ta upus fuma lima lona fai upus fuma tolu. Le alofa tu noa o le atua na maliwa I lunga o le sa tauru ono I tātou wang sala. Tātou te talo pe le atua ma lona wha mangalonga si o tātou atunu ma le lalolangi atua. O lona maliu ma le toitu o lo maua I pea lo tātou awanoa I lona malo whapapau. E tala le leile o le tongi ola. E ala e Yesu Keriso. Na tau tino I Paulo le tusi a kalatia e lua whai upe lua sifuru o a whasau tau ruina ma ua ma Keriso. O te leto e ola au Keriso o lo ola I te tonu I atia. O le tangata ua mausali ma mau wa alo na ola I a Keriso ua whai o ia ma whaavai lo na ola. O leto e popole I se isi lava mea o le lalolangi. A wā o ia mauti noa lava lo na ava noa I le ola whaavavau. O le whaavai mautu lea o le soifua o le tangata Kerisiano. E whaavai a Yesu Keriso o na manuia lea mola fia fia. Le ala le te tau ai o na suia o tātou loto ai wha moe pei le tua o ia na te whasusu ina o tātou tangata e manuia masolonga le le o tātou wola. O le pese se lau se funu ma le lima o sao nia la fai pese mai le whanga o ni I lalo le taita inga le sunga I whawhengainga ia ale sana ma le whare tua ia si apolima a whamasanga.
Manatu wa whafonga le atua le upu wholofola o le nei aso. E peo na lau nga ina e ana au auna i so se whata whaitauranga. Ia tau ia o se whatu e pa ui se ele lei. Ia tupu maola a waro tātou wola whaleanga. Ale maa lia leo le tala le lei. Ina ia whamanatu ma whangafonga pea le tangata ia fionga le li. Ina ia mulimbuli e pea ma tu mauailo na ola whatu atua. O tala ina o le fina ngalo le atua e leo se tiute na o se tangata tuatasi. O le ngaluenga whai tō tele, ele na o whai fi au po ao sosoani po ti a konu, ia po ai lafa, le ai. O le ngaluenga mo tātou uma, ina ia tasi tātou ia ke riso, tātou mo waile o la whawabau. Na tātou whana nau mai lau, o tātou mo le o la whawabau. Awa o lua afe, lua sifuma, lua tau sanga. Talo na maliu Yesu mo i tātou. Ai ona soi fuanga e whea ngai pēa ma whao sosong. Yo le ala lea, o le tātou pa u atu i le lea ma. E tātou tāla i pēle tāla le lei, ena ia tele ni a nganga mo le li. O le pese lua se lau lima sifuma tolu, o sao ni mai eila whai pese mai sa fotu, i lalo le taita inga le sunga le tau ina ia tanielu, ma le whale tua ia si a tata apineru.
ua whamalo le ngā lulue, o whamalo po i le whalongolongo ti ngā i le malu mtanga luenga, o lo ngawha ma le taufofo ina o le nei whama. Whamalo i le matanga luenga o le soifo malo lo ina, ia li i matamai tai fo mai, ai le ngata i lea, o li i matamai tai tausi mai. Whamalo fo i ngā luenga whita, li i matamai tai malu o le malu, ai le whangalo ina ai so se matanga luenga, mai lato uma o lo ofo ina mai le lato sosoan, i le nei vai tau o le whianga iai o le tātou tumu, ma le pesi ai o le whama. E te le lui tau, tātou te whianga iai, vei tā, whai mai le whai upo e iwa o le tusi mua mua Samuelu ma tā upo e wha, i nā whamalosi ia o tau whātamtane, o upu whamalosi au, ina ia au alawa nei whawai vai i le taua o le nei o langa. Tātou whamalosi, e tau le taua, ina ia whaasao ma le muina si o tātou atunu, mai le nei whamai. O le pese se lau ono sifuma le ono, na usuina e le kalesia i Fairfield, i sini i mātu, i lalo le taita inga le sunga le whawhenga inga whomai, ia peleti sala, ma le whaletua ia Michiko, lima. Ma e wha i o tua i fo i mara tātou po kalame o le nā Vivi'i Ia, i le nei sāpati. So e maua se isi wha o pōponga o le tātou po kalame i le laso sā o do mana i nei, a ia manuia tele le whenga i aisi o tātou atunu, i whi au matiute o le neva yasu, manuia fo i whaafonga mai o nai o tātou a inga, e so se tafa e fia o le nei lalo langa. Ia wha manuia le atua i lava singa o loo whenga iai. Ia tu mau tu pē le atua le vi inga o le wha manu ma le whane tanga, nei se i o le wha wavau langa. Amen.